Такӑр ҫулпа тем тӗрлӗ транспорт чупать пулин те пуйӑспа кирлӗ вырӑна ҫитес текенсем Чӑваш Енре нумай. Ҫул ҫӳреве тухакансен нимӗнле чӑрмав та ан пултӑр, пуйӑспа тавар турттарассине вӑйлатас тесе тӑрӑшать республика ертӳлӗхӗ. Ҫак тата ытти ыйту тавра калаҫрӗҫ те Чӑваш Ен ертӳҫипе Михаил Игнатьевпа Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн Чулхулари уйрӑмӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Лесун. Чулхулари чукун ҫулсен Чӑваш Енри тытӑмне ҫулсерен лайӑхлатса тӑраҫҫӗ. 718 миллион тенкӗ. Ҫак нухрат пӗлтӗр Чӑваш Енри чукун ҫулсене йӗркене кӗртме кайнӑ. Кӑҫал кунта хывакан укҫа хисепне виҫӗ хут ӳстернӗ. Ку сумма 2 миллиард тенкӗрен те каҫнӑ. Республика хыснине тултарассинче те чукун ҫул ӗҫченӗсен тӳпи пысӑк. Пӗлтӗр вӗсем 285 миллион тенкӗ майлӑ налук тӳленӗ. Паян чукун ҫулӑн Чӑваш Енри тытӑмӗнче 2 000 ҫурӑ ҫын тӑрӑшать. Вӗсен вӑтам ӗҫ укҫи 40 пине яхӑн тенкӗпе танлашать. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев паян Раҫҫей чукун ҫулӗсем пӗрлешӗвӗн Чулхулари уйрӑмӗн пуҫлӑхӗпе Анатолий Лесунпа тӗл пулчӗ. Видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарасси тата ҫӗнетесси пирки калаҫрӗҫ вӗсем. Пуйӑспа тавар турттарас ыйтӑва та пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Ҫак ӗҫе лайӑхрах йӗркелесе ярсан аслӑ ҫулсем автомашина пӑккисенчен хӑтӑлма пултарӗччӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев.